Mwanche moreria, ninde nindengereti buna nigo oenderete gotwara omorogoba ore omuya rituko neri ria Jumamosi tariki ikomi na kianda omotienyi o kabere omwaka bwa chilifu bibere na emerongo ebere na ebere chinsa isato, ekero ngokwarire ase emesa yaito y'amang'ana amaya eri nkomanya naro riaria twagosangereria korwa riakete goika bono iga. Nokobori kwane, nonyare gokoenda koba amo nainche goika omoerio. Inyorana, nabo okoenda gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook tonyore Ndisi TV News, goika ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora Ndisi TV News, boigo nabo ogototweet at Ndisi TV News. Nekerengererio kiago nigo tokiariganete kera edageka Kera ense goetera ase enamba eye ere ase screen ya igoro abwo igo kaba amo nainche goika omoerio. Nigo nkorokwa Brighton Makori. Ase ogochakera nigo bono eamate eyemo korwa chinsemo chi'amange ekaunti ya Nyamira yanyare koborio eserekari goetera oborendi bwaime gokora obotuki anene ekero eamate yabo yanyarekie gosira goetera ase emebasukano y'epaara. Nigo bono eamate eyio egoteba buna ogosira kw'eamate yabo nigo nigo gwetananire nobotutukanu anene ekero bakonyora emebasukano y'epaara ase amo. Koreng'ana nabarabwo nigo bagoteba buna ase abamwabo banyare bagosira, nigo bakonyora emebasukano eyio ase aamo, ase oyomo anyorerete omobasukano, naende oyonde onyare gakonyorera ase abwo. Korende nigo bono basabire eserekari gotuka na komanya nki gekoireria amate eyio gosira goetera ase emebasukano y'ebara. As to bury our brother Gerald Aperi, he is our elder brother in this family that is, stand, that is standing before you here. Uh, th there has been, uh, uh, we've been having this, of the same burials in this field that we are standing here. Uh, there is my brother who was involved in an, in an accident in the year 2020, uh, 29th December of 2020. Uh, in a road accident uh, the, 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 um, that is uh, Kisii uh, Nyamira route at the, a place we call Getare. There were two with the one that we, we buried today, but the one we buried, we buried today escaped, escaped, escaped the, the death until uh, also, also he was involved in the same accident on 4th of uh, this month. Yeah, actually that's for what I can talk as at now. I can't talk or but others can, can also speak out. Paul, you can talk. My brother was in town on foot by uh, he left where they were sitting for lunch at around um, 8, uh, 8, uh, 8, 8 in, in the evening. On the way coming home, uh, he was involved in an accident along uh, Ki- Kisii Nyamira Highway uh, near Getare Market. And uh, the question comes the, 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 the same place where my, my younger brother got an accident, where to some extent also he had a question because the cars which were involved last time, uh, they were not well identified. And uh, when we, we tried to, to do some other investigation, we, we got that the, the, the cars were more than two, the way we were told from the people who took our brothers from the incident. Uh, we have been having a challenge of uh, accidents with our brothers, and uh, we suspect the labda there's somebody behind it because, uh, like Charad who died the other day, was involved in an accident which is uh, in question. Ekero eserekari egenderete kobeka emeroberi yabo enanene goetera ase ewizara y'oborendi bwa ime nigo bono abamenyi gose omobunge o Kapenguria korwa ase korwa ase ebunge ya West Pokot anyarire kagoteba buna nere buya abarendi gose abasigari kobekwa ase aroro ande ekero atebire eserekari goting'ia oborendi ase ensemo eyio. Nigo omobunge oyio anyarire kagoteba buna nere buya kobeka emeroberi eyio kwenekio buna emeroberi yabo enkwenekigwe ere ase oborendi bwa ime. Nigo bono atebire buna Baria bakomochia egesaku ki'Abapokoti buna nabo bakoirera obosagani ase ensemo eyio, teri bo, korende nababegwa bagosagana abanto ase ensemo eyio. Nigo aya agocha magega y'abana goetania ikomi na batano gosaganwa ase ensemo eyio. Bono omobunge oyio nigo aboria eserekari goetera ewizara y'oborendi bwa ime kobeka emeroberi na koeneka buna oborendi koting'igwa bore ase ensemo eyio. Si wa Pokot ni wale walifu. Saa ingine hata wanashirikiana. Hebu nimesikia kuna basi jana ilipikwa ya tot na tunasema pole hata kwa hiyo watoto kule Aror. Hebu angalia distance ya Aror na pale chini. Lazima tuangalie ukweli ni nini. Hao watu ingekuwa hapa tot, sisi saa ingine tungefikiria mara moja na kusema ni namna hiyo, lakini hebu angalia kule Aror mpaka hapa chini. Lazima kuna ushirikiano ya wachambazi hapa katikati. Omobunge o Gatundu Moses Kuria rero nigo aikerana ase amasabo ase ensemo ya Thika ase bono abamochiri abarai anene baria bakomosegeta gosoa ase obomo bwa gesiasa anene ase obomo bwa Azimio gose ase obomo bwa Kenya Kwanza korende nigo amochia oborai bwa ekiama kia UDA ase ogoteba buna ase okoirera amasabo ayio buna omosangererano o gesiasa. Ase boigo ateba buna nigo arigete riuko gochia ase ababwatani b'ekiama gia UDA goikerana omosangererano oyio korende Nigo nigo bamochia ase bataikerana, ekiagera nigo batebete buna omoroberi oyio nigo orenge oyo bw'esiasa. Korende Mosesi ere nigo ateba buna omoroberi oyio nigo orenge oyo bw'amasabo, goakera Omonene mbuya mono ase engencho amorusirie ase akong'u koreng'ana noborwaire atware ase amatuko amange. I want to recognize this man. He's a friend indeed. Wakati nilitana hii mkutano nikapigia mheshimiwa Kabando wa Kabando. Nikamwambia I want you to be a joint MC wakiwa na mheshimiwa Ndindi Nyoro. Lakini kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanafikiria hii ni mkutano wa siasa, watu wote wa UDA wakafanya mkutano wakaambiwa wasikuje. It is only the legal affairs secretary of UDA, my good friend Wakili Edward Mureu, who has chosen Kama utafukuzwa UDA, niko na tikiti yako ya katano. Lakini I want you to go and tell my good friends for UDA ambao walifanya nifutwe kamati zote za bunge kwa sababu zao, ambao wamefanya nisumbuliwe na hii serikali kwa sababu yao. Uwaambie hii haikuwa mkutano ya siasa, ilikuwa mkutano ya maombi, na shetani ambao wamewaingia wakasusia mkutano yangu, waambie shetani, shetani, salimia watu wa Kilimoleo. Ababwatani ao nabarai korwa ase chikaunti chia Laikipia, West Pokot, Turkana amo na West Pokot nigo bono bachakire koraria omorembe ase chinsemo echio anene ekero obosakani bwaendererete kwenekigwa ase ensemo eyio. Abarai abwo na ababwatani abwo nigo banyare bagoteba buna nigo bairire egetambo keria ekio kiogochaka koraria omorembe ase ensemo eyio erio kwenekigwa buna omorembe nkwenekigwa ore ekero twaendererete kwerenwa gochia ase obochori obonene. Abarai abwo nigo bateba buna nere buya Abakenya bonsi koraria omorembe anene ase ensemo eria yakirwe nomochando bw'obosagani. Leo tumekuja sehemu hii tukijua kwamba bado tunapangilia kwenda kaunti ya Isiolo na kaunti ya Samburu kuendesha ama kuhubiri maneno ya amani. Sisi tunajua hii ni mwaka ya uchaguzi na sana sana kila wakati uchaguzi unapokuja hii kaunti yetu ya Laikipia huwa inakabiliwa na mambo mingi ambayo inahusu amani. Tunaona wale majamii wanaishi katika Laikipia wanaanza kusozana kwa sababu ya ile mvurutano ya malisho na maji especially wakati wa kiangazi. Lakini hii mwaka iko tofauti kidogo kwa sababu pia kuna ile mlumbano ya siasa, na tunajua wanasiasa zengine wanakuwa na ile excitement, wanajisahau, wanaanza kuongea maneno ambayo inaweza changia ukosefu wa amani. Kwa hivyo sisi tunataka kusihi wananchi, wanasiasa haswa wote ambao wako katika ile area ya Laikipia, Samburu na Isiolo na Baringo pia, ambao wanatafuta nyanza mbalimbali za uongozi, wachunge sana kuleta maneno ambayo inaweza changia ukosefu wa amani. Eserikari y'ense ya Saudi Arabia nigo bono yarure chikorani gwetania chiribu emerongo etato gochia ase ense yaito ya Kenya ande gosiira omoroberi bwa egeisilamu gose edini ya egeisilamu ase ense yaito ya Kenya ase bono barure chikorani echio chigochi kogenda ase chisukuru ao ao eri gosiira obosomi bwa egeisilamu korende bono nigo gokwana ekero arigania gose achiarigania chikorani echio omonyakerogo osubuke Hassan Nado nigo ateba buna oyio nomoroberi omuya okwanaki buna Abaisilamu nkonyoa bare chikorani echio naende chisukuru ao ao gochire gotumia gose gotumia gotumia chikwendo echio gosome gosomeria aborokigwa ao ao baria b'egeisilamu. Boigo nigo atebire buna eye nere enchera eyemo yogochikwenekia koreng'ana buna chikorani echio nigo chirikire ase emenwa ao ao. I think there is nothing better really like receiving the copies of the Quran for a Muslim, because this is our life, this is our guidance, and this is our future. For to us to receive that donation, we are very, very grateful and pray to Allah subhanahu wa ta'ala to preserve the country that has given us this donation, the people who have contributed to this, and the embassy for seeing sense in actually getting the Qurans to be distributed to the Kenyan people. Omokenya nigo bono aboria gokoba amaiso anene na komanya eamate yaye gose abanto baria bamete nabarabwo nigo agocha magega y'omosacha omo kobekwa biara omosacha bw'emiaka emerongo ebere kobekwa biara ase ensemo ya Embu magega y'okomokurura omwana omonyaroka omoke. Nigo bono omo koreng'ana na omoko omoko omopolisi commander Julius Syumbe korwa ase ensemo eyio ya Meru nigo bono abe nigo omonto oyio abekirwe biara Obotuki nigo bwachakigwe koirera buna enki yairerete gokora ring'ana eri. Koreng'ana nomokomanda oyio nigo atebire buna omwana oyio nigo achiete goika ase ekinyonsi erinde achie kogingerwa, korende omosacha oyio akanyara gakomokurura. Kwa hivyo alipoenda pale kwa ule kinyozi, vile tunavyoelezwa ni kuwa yeye aliitwa na yule kijana pale ndani, na yule kijana akaweza kupandisha sauti ya redio ambayo ilikuwa ndani ya ya hicho e, e, lilo jengo la kinyozi au hiyo room ya kinyozi na kisha kwa sababu huyo kijana anakaa pale kwa hiyo kinyozi nyumba, uh, nyumba ambayo iko nyuma ya kinyozi, aliweza kumshika huyo msichana akamfungia kwa nyumba na kuweza kumtendea kile kitendo. Kutokana na uchunguzi wa daktari amethibitisha. Yangu ni kutoa mwito kwa wananchi kwa kijumla, na kwa wakati huu wananchi wa upande wa Embu tuko nao vijana wengi wa kutoka sehemu zingine zote za nchi vijana ambao pengine wanakuja huku wakikuja kutafuta kazi za kufanya, na wengine wao hatuwezi ukajua zile rekodi zao mahali watokokako. Kwa hivyo ni vyema wakati watu wanaandika watoto kama hao au vijana kama hao waweze kuwachunguza na kujua, kwa sababu wengine wako na historia, historia za kiuhalifu. Abarai ao baria bagochia korigia ebirogo ao nigo abana bagenderete gotwara obwoba anene ng'aki ng'aki obochori bw'ebiama bogochia gokorekana erio kwene ki ngochia koirurukia ngochia koirurukia ebendera y'ebiama ebio. Korende ase ekiama gia UDA nigo bono ababwatani ao banyarire bakoegwa ribaga gose bakoborigwa buna batware ogosemeria buna ekiama ekio nigo gegochia gokora obochori oboke ase enchera y'obwasi okwamo na oboene. Abarai abwo nigo bono batebire buna baria bare ase ekiama eki naende barigirie gochia korigia ebirogo ao mbatwara bwoba Koreng'ana nigo emeroberi yabekirwe rikwe naki buna abanto ngochia bare koegwa chitiketi echio gwanchereria konde gwensi gotaiyo. As the new laws which were passed the other day stipulates. More so we have assured them that the nomination will be free and fair and we are going to do everything to replicate what the IEBC does. Still have so many people who have not been registered. However, the party has uh, taken that uh, role that uh, more members will be recruited, more members will be registered, and they've given us a USSD code that will be used by members to uh, to resign from parties. Ababwatani b'ekiama kia ODM anene baria bare ase riaburi ria Azimio la Umoja nigo bagenderire komomochia omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto ase bono batebire buna Ruto nigo abeire ase eserikali emiaka kianda goika bono korende tarareta maonchoreria ande onsi ase ense yaito ya Kenya. Bakoragwa nomogabana bw'ecounty ya Mombasa Hassan Ali Joho nigo bono amomochirie Ruto buna Ruto nigo ariete chiira gochia ase abakenya korende nigo aonchokire ataikeraneti chiira echio na kobaretera abakenya chigurubaro. Na mimi nataka musiwe woga. Watu wa Wilbaro wakiongozwa na Mr. Promise wakikuja hapa muwaulize mulikuwa wapi? You cannot come 10 years after you've been in office to fool us by giving us wheelbarrows. We will not accept, my friend. Sivyo? Tutakataa. Tufanya nini? Tutakataa. Hawajasikia. Tutafanya nini? Tutakataa. Na yoyote mwenye roho safi na wa pwani, mwenye mapenzi na wa pwani, hii ndiyo njia ya kufata. Msisikize fitina, msisikize nini? Fitina. Tuendelee safari ambayo tumeianza miaka ya zamani, tuhakikishe safari hii kura zikihesabiwa asubuhi mpaka jioni ni Raila Amolo Odinga. Ase chingaki echi echio nigo omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga aeire chitaro chiaye gose goika eriko ase ensemo ya Coast ekero aika ase ebunge ya ekero aika ase ecounty ya Laikipia ase ecounty ya Kilifi ase agenderera goika eriko kona goteba buna nere bieka obwate omoeso gose orachi gokonya ense yaito ya Kenya kwegendereria bosio. Boigo omorai omorai bw'ekiama ekio omorai Raila nigo anyare gakomochia Ruto ase ateba buna Ruto nigo nere anyare gakong'aina abakenya ase amatuko amange korende yaikire chingaki bono abakenya batakeire komoa ribaga Raila erinde anyare gakora ense yaito ya Kenya. Unaona hiyo? Sasa hiyo jamaa anakuja hapa anasema ati ati baba anasema uongo, na yeye mwenyewe anakuja na ahadi mingi. Yeye sasa jina yake mwingine anaitwa Mr. Ahadi, Bwana Ahadi. Bwana Ahadi. Mbeleni huko 2013 waliambia ati kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Salisema namna hiyo? Ndani ya miezi 6 kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sawa? Sasa huyo mtoto ambaye alianza 2013 kama mpatie hiyo laptop, sasa anamaliza secondary. Akimaliza sasa anampatia hiyo wheelbarrow. Na yeye alikuwa ni dijitali. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo amesahau huyo. Amesahau. Hiyo amesahau. Alisema ati kila county itakuwa na nini na stadium ile ya kisasa kabisa. Hapa Kilifi mmepata hiyo stadium. Yeye ni kama yule mnyama. Yeye ni kama yule mnyama. Tendawili. Tendawili. Kusikia hasikii ile kwa kigongo. Yeye ni nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Umesahau. Umeshindwa. Nipate mimi mji basi. Nichukue bamba. Hiyo ni burukenge. Ase ensemo yayo omokonyi bwa omorai bwense Dr. William Ruto nere nigo anyaraga kwigerera ekero airachi etaro yaye gose kweyakera ekoko ase ekaunti ya Embu ekero arenge nababwatani baye ba Kenya Kwanza gose obomo bwa Kenya Kwanza bokoragwa nere amo na omorai bwa ekiama kia Nissim Musalia Mudavadi amo na omorai bwa ekiama gia Ford Kenya Moses Wetangula amo na abarai bande ase bono Ruto nere amomochiri Raila na goteba buna Raila tatakeire kwegwa ribaga riokogamba ase ense yaito ya Kenya. Tafadhali mimi nawaomba watu wa Embu tusijaribu kucheza karata ya pata potea na maisha yetu kwa kuchagua mtu ambaye hana mpango, hana sera, hana track record ya kufanya kazi yoyote. Ile mtu ya kitendawili tunamjua ama hatumjui? Si tunamjua? Unajua kuna watu wanajaribu kutusukumia mtu ya kitendawili ati wanasukuma yeye nyuma ya Uhuru Kenyatta. Mimi nauliza nyinyi, si Uhuru Kenyatta tunamjua? Tunaweza kuconfuse Uhuru Kenyatta na kitendawili? Si tunajua kitendawili? Ama hata kitendawili akisimama nyuma ya Uhuru Kenyatta, tutaconfuse Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili? Si tunajua mtu ya kitendawili? Si ni ule wa kutupa mawe? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa tibi mtialala na ria? Si ni yule hana track record yoyote? Ekero serikali enetha kubika emiroberi ya bene erikuna kina CPC nkoikaranire korende omwana Peter oyo obwate emiaka kianda nere nigo achakire gwetoma na kwena kimwe na omoroberi o CPC ngokorekana ore ase achakire korosia ebinto biria bigwenerete bia CPC naende ekero akorosia chigari gose ekero akorosia ebinto gwetera ebinto biria bitwetanaine buna omoriki oito Mildred Momanyi atwariganie roboti erokobwatia Peter nigo etomire erikoena ki omoroberi o CPC kogendera ore ekero atagete gotebana na atagete obokonyi erikwena kimwe na ekeo kiaye gosirukire. Mildred Momanyi nigo atwariganie roboti rokobwatia. Kero omonto nabwate endoto aganeti goikerania ase obogima bwaye erio goikera ekerenga na koroisia omosingi omuya kare moyo. Omwana Peter nigo abwate etaranta y'obwagachi abo ase agontebia buna achagete obwagachi obwo ekero korona yachagete. Nkoro ne riri yacherete tina gotangatanga emechi nyenyore na kubuta. Nabe narosi abo narosi gochakeria gochia a week. Nche talent erwete start. Peter nigo abwate okogania kwaye. Ntete serikali nkone ng'endere korosia ebinto ebi. Eng'e ebinto binde ebi nere nkoroseria ebinto binde ebiya. Na amasomo bankonye nsome kabisa. Eng'encho baibori bane mbari kwenyara. Nonya mbaba ominto tari kwenyara. Egere nkorosia chitrakta buna echi mwara ndoseti na chinyomba echi. Kero moibori nkogokigwa ekero omwana oye akogenderera bosio. Ng'ina Peter nere nabwate amagani aye ng'a nonye oboremerwa bore ororo. Nabachagete na obobundi bwaye na nake ake agachaka gotokora chinsi agakorwa ase arenge atambe atambe korosia chinyomba nakobotora ebibuyo orosie osiba ne eneti ne engori obeke amagena igoro Osoa gosoa para kogoeta korundi goeta, igo bono naro ayio nabo achakete igo. Gaki, gaki nainche nabo mbwate obomigu bore obonene, yaani kebarua nkeiyo okonyora rimo ewiki, koragera nyomba na eshida, bono nonye na ebichanga mbio kagotara ogende ochore chinse, oche oroseri tabwati kende araroseri, na ase akorosia iga arake, bono nonye na okoragera nyomba ekobwate eshida. Serikali nare gwancha, monkonye omwana na etalent eye abwate, ase gaki more gwancha momondorere amabera, Momokonye, egere nonye na oyogotaka gonkonya nabo agwancha gonkonya egere agenderere netalenti eye yaye. Ase omwalimu oye Peter, Competence Based Curriculum, gose CBC, nigo yakonyire Peter gotwara obomanyi mono ase akorosia ebinto ao ao gotatiga oboagachi. CBC neprogramu engiya mono, egekogera ngoteba ng'a neprogramu engiya, Nabo okonyora abana bande bare ekerasi ime batari konyara nonya na amasomo aya y'egetabu, lakini gakorosia egento gwakumia. Buna bono Peter ere esabu aragwakere, nonya ne chinyomba echi chiaye arosetie aa, nkagerete nabo aagete esabu entindi oro akamanya gochirosia. CBC nkoera omwana obongo otumeke obongo bwaye orosie egento, na ekero arosirie tari kweba bono. Aya, ekero twa achete grade three, nkanyora ng'a Peter nabwate etalent, ekiagera akorosia gento kende gionsi kobate buna chidustbin, Peter orosirie engiya kabisa, teri koba buna ya abanto bande buna bibuyu. Igo Peter, ekero arosetie edustbin entang'ani engiya, akarosia amo ne. ne dustpan it was the best Peter are ang'e 9 years not 13 as I think it is 9 years because nkomoregister tore okorire amatemo a grade 3 okorire project ase arosie chinecklace chiogokumia so Peter na omwana bweng'encho sana igo naende na omwana omwororo tabwati bokong'u lakini egento abwate egekong'u Peter nabwate issues ne noborendi nonya mama omwabo atatebeti Peter nabwate issues na oborendi, ndire agoika buna bono iga ndoche ng'ina nabo agatemete akamogorera eyuni buya, lakini ndire okonyora atabwati. Ng'ina koro Peter nere nigo agontebia etalanta eyio nigo yarenge ase ise, korende tiyaikerana ase engencho y'oboremerwa na okogania kwaye, Omwana Peter anyore obokonyi erio goikerania endoto yaye. Ebinto ebi narorire agendererete korosia, ebi nabio tata omwabo arenge korosia. Tata omwabo amoita boira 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 kera rituko buna akorwa esukuru ochaka ochaka, inakomoita agacha agatia naende tinanyora chibesa chiokomoirera esukuru, ere egasi yaye neya mechanics nonya na esukuru noo arikeretwe mechanics nare gocha komoira. Gaki ngotebana gaki mwa mware gwancha, eserekari enkonye enkonyere omwana oyo, ekiagera tata omwabo ere tinanyarete gokonya. Omoroberio o CBC gose Competence Based Curriculum nigo onyare koba gagokonya abana abange ime ye riroba ria Gusii anene mono koruga iga Kitutu Chache North. Ase boigo twanyare koba togotarera omwana oyomo oyio ande ake ogwetera amakong'u tari ng'a iga akorwa omochie okwenyara, naboigo nigo anyare koba gagotwerera na koboigo na gotworokia Gati gati y'ebinto biria ere akonyara korosia goetera ase omoroberio oyo iga. Omwana oyo nigo abwate emiaka kianda, naboigo twanyara koba tokorora buna agachete ebinto ao ao naboigo na koroisia ebinto ao ao. Ginkoripota ria egetaseni kia Ndizi TV korwa iga Kegogi ime ya Kitutu Chache North, erieta riane Mildred Momanyi. Abwo nabo togoika omoerio bw'amang'ana aito amaya ye rituko ria rero gose chinsa isato chia bono botuko, korende nigo tokomanya buna oyokabeire omoseneto o Migori Wilfred Machage nigo anyara kagosiria obogima bwaye ase ensemo eria egose ase ense ya Nigeria ekero konye atomirwe gochia ase ensemo eria buna Kenya Ambassador gose High Commissioner gochia ase ensemo Kenya High Commissioner gochia ase ensemo ya Nigeria Machage Nigo asirie obogima bwaye rituko ria rero, kobwatekana nefamiri yaye gose eamate yaye, nigo bono yararirie ogokwa kwaye, buna nigo akwa rituko ria rero. Korwa emesa yaito y'amang'ana amaya gose Ndizi TV naintwe nigo togotoma amagombo aito gochia ase efamiri ya Wilfred Machage oyio okabeire omoseneta bw'ecounty ya Migori, korende nigo asirire ase ensemo ya Nigeria ase konya gokora egasi buna omoambassador bw'ense ya Kenya ase ensemo eria gose ase ense ya Nigeria. Mwanche moriria, abwo nao nkoika omoerio bw'amang'ana aito amaya ye chinsa isato chia bono botuko, nigo ngokoboria na onyare gotwara obotuko obuya botabwati ebirukunyo binde bionsi, baria bakweregania kogenda ekanisa rituko ria mambia, na inwe ariganie ase enchera ere endonge, ere mambia moende mosasime, na baria basasima rituko ria rero, tokobakera mbuya mono ekiagera mwatosabirania. Rituko ria mambia, gekoraga chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa isato, nigo mochia konyorana na Presenter Finny ase omoroberi bw'egesinka Iga emeroberi nemenge tokwariganetie Ndizi TV nere obwansu bw'omogusii tosuka. Genderera korigereria ekero bono togogotiga ase amatera y'okomotogia Omonene na komobaka Omonene. Tware obotuko obuya. Mbuya mono ase ogochora korigereria Ndisi TV, na ase producer yane Petrina Mokeira, mbuya mono ase egasi yao y'ogohakikisha gose y'okorigereria ng'a chibicha chiaikereire omwanchi omoria ase enchera ere endonge. Tware obotuko obuya botabwati birunchuko binde bionsi, gokondoka Brighton Makori, tinkoigwa bobe. Tware obotuko obuya.